Me premierman, seki li fer, li kapav aret rakont zistwar. Sa se premie zafer. Deziem zafer, sa pei la, nou ena bann resours natirel, nou resours prinsipal, se nou bann dimoun, ledikasion. Premierman, aret sa foli de fer targeting la. Depandaman kot ou tonbe akoz de trwa roupi, ou pa gagn ou 50 poursan HSC senior. Sa se ridikil, si ena enn kiksoz ki fer nou vinn kot nou'nn arive zordi, se ledikasion. E kouma tou dimoun kone, ledikasion gratis ti fer sa 30 an de sela. Kan pei pa ti ris, kan ant de sok petrolie, sok 73 e sok 79, kan nou pei inn vinn ris, Abid, e sirtou sa se inportan, Moris se pa enn pei pov, nou ena leresours pou nou tou bien, nou fer tou zafer, nou kontigne ameliore, e laklas pov e laklas mwayenn kontigne fer progre dan lavi. E premie zafer ti bizin fer, se investi masivman dan ledikasion. Pran enn lot liniversite. Donk, al plis ver tersier, setadir, ou devlop le tersier boukou plis. Tersier boukou plis, apre le sekter de servis. Apre, ou kone, get enn lot zafer kote bann lezot zafer ki li kapav fer. Si, koumadir, ou enn zestioner mwayen, ou fer enn lalis sink, sis zafer ki, koumadir, pe anpes ou pei fonksionn bien. Donk, ou demann ledikasion apre. Ledikasion inportan. Se la koumadir, ou pe dir mwa prezant enn bidze. Non, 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 mo pe dir ou prezant enn bidze. Mo pe dir ou ki bann sekter prioriter ou ti pou mete avek larzan ek bann marz de manev ki ou ena. Yeah. Ale, deziem zafer, Abid, enn zafer ki retard nou prodiktivite, nou konpetitivite, se problem trafik. Trafik, wi. Hein? Me se enn problem mazer, sa. Si ou fer enn kont, kifer nou perdi plizier miliar roupi dan tan datant, tan desanz boulder. Konzestion routier. Hein? Konzestion routier sirtou. Pou vinn Port Louis. Me mo poz ou enn kestion. Dernie 3 an, konbien roupi nou mete pou regle sa? Eski problem la pou disparet? Ok? Dakor. Lot zafer ankor, soz, par exanp, ki mo pou dir ou, se osi inportan, enn politik de lwazir. E bann orer bis, par exanp, kifer bis pa roul aswar? Zot dir ena problem sekirite. Kifer pa met enn kamera dan bis la? Wi, problem sekirite, li kapav rezoud, dakor. Ok? Me alor, tou sa bann pei kot, par exanp, Sithanen inn vwayaze, inn fer letour dimond 36 000 fwa dernie 3 an. Li bizin explik nou kouma bann dimoun la, zot sorti aswar zot. Bizin etidie sa, li pran bis, li get enn ti kou, si pa bann la ena kamera, ki zot ena, ki zot pena, nou kopie. Bizin enn sistem. E nou bizin regle problem, apre aret nou kree problem. Enn lot zafer, li pe kree lapovrete enn fason masiv. Mo explik ou de sitiasion. Premie sitiasion, to linflasion de sif. Ok? Tou pei ki se respekte, par exanp, si ou get enn pei kot Rama Sithanen inn aprann Langleter, ou kone to linflasion konbien, Abid? To linflasion, sa mwa dernie, inn bat 3 poursan. An Angleter. An Angleter. E bann la ena enn target laba, li 2 poursan. Ah, donk zot, koumadir, deza plis ki zot target la. Wi. E atann mo explik ou, dernie 10 an, zot finn ena sa target 2 poursan, hein? Aster, e la mo pe dir ou lor enn baz mansiel la, swiv sa mwa par mwa. Sa kou la, si to linflasion depas 1 poursan lao oubien depas 1 poursan anba, setadir si li vinn mwins ki 1 poursan ou li depas 3 poursan, lalwa obliz gouverner Labank Santral Langleter ekrir enn let Minister de Finans, dir li de zafer. Dir li, sa zafer la inn arive, linflasion inn sort andeor nou target. Kifer inn ariv sa? Li bizin explik sa Minis de Finans, e apre, ou kone ki li bizin explik Minis de Finans? Li bizin dir li, par exanp, ki li pou fer pou ramenn sa, e dan konbien letan li pou ramenn sa, within target. Ok? Isi, Sithanen, li depresie roupi an 2006, 2007, li dir ou pa kapav fer nanye, li vinn rakont ou zistwar, li dir ou bla, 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 deor pa kone ki pe arive. Tou kriz bon pou li. Tou sitiasion defavorab, negatif pou nou, me an kontreparti, nou pa trouv li fer nanye. Me sa, se enn lot zafer ki bizin fer. Parski linflasion, se le pir ennmi de pov. Wi. Apre, ou kone, enn kote, ou pe, Abid, osi, Sid Afrik, par exanp, ou kone ki zot fer? Zot kalkil enn to linflasion dapre nivo de sa linflasion 10% la, pa pou ou, pou mwa. Wi. Me li pa 10% pou enn dimoun mizer. Wi, anfet, zot sistem ki zot met dan panie ki zot konte, e avek larealite veki di sitwayin, mem si li klas mwayenn, li diferan. Se sa, se ke, anfet, linflasion laboutik. Exakteman. Mo dir kan komision inn ogmante, se sa linflasion. Me parski ler ou get bann sif linflasion, bann dimoun mizer, zot poz zot lakestion, me dir, me kot sa bann dimoun la aste zot komision? Me pou dir ou, be, soz, seki ti bizin fer, ti bizin ena de, trwa panie, dir nou sa se pou laklas mwayenn, sa se pou laklas eze, sa se pou bann dimoun ki relativman mizer. Lerla fer enn, Wi. Me zis pou donn ou enn indikasion, Sidafrik, mo krwar inn kalkile, par exanp, linflasion pou bann dimoun mizer, zot, li 3% pli elve ki linflasion, meton, average ki pibliye la, kouma nou, nou ena. Me ena osi enn lot pwin ki boukou dimoun pe swiv de pre, se income tax. Ena dimoun panse ki avek ogmantasion salaryal ki'nn done, sirtou pou lafonksion piblik, li ti pou neseser sandout reviz barem a la os. Evidaman, evidaman, ti bizin fer sa. Ou kone, si to ena li, seki nou apel enn bean counter. Se enn dimoun ki pe get tou bann ti sou, selman li pa pe get bann roupi, apre li pa pe get bann linpak so bann ti mezir insinifian ki li pe fer. Par exanp, get school feeding program. Wi. Li ti cancel sa, mo krwar enn zafer ki kout de miet. Wi. Pou enn bidze, se pa 50 miliar roupi. Be ou, kouma dir, ou pe rat lekos, ou pe pas akote de laplak. Ou kone, li'nn fer boukou mezir ki agas dimoun, pou pa dir anmerd dimoun, me ki finalman pa raport gran zafer a Leta. Apre, li'nn cancel bann zafer ki pa kout ser a Leta, me ki agas dimoun enormeman. Ou konpran? Dakor. Me ou kone, ena boukou pei dan lemond ki, par exanp, ou pa peye pou al konpoz ou lexame detid segonder. Se an 77 nou ti donn ledikasion gratis, ler nou pei ti relativman pena sa kantite mwayin. An 2007, 2008, 30 an, 31 an pli tar, nou pa ti kapav fer sa vinn kado. Donk, ena osi tax, corporate tax ki inn vinn 15%. Ou panse ki ena bann posibilite gard li koumsa mem, oubien? Wi, ou bes ou tax, meton, se enn bon zafer. Kouma dir, ou kapav, sipozeman, bann investiser etranze, et cetera. Me se pa zis zafer ki investiser etranze gete. Si ou vini, investiser etranze, li pas dan trafik. Ena enn problem sekirite ou bann infrastriktir pa kapav siport enn nivo daktivite ekonomik souteni. Me li pou avoy ou promne, li pa pou vinn get ou 15%. Wi, pa zis ou tax ki atir li. Li pa zis, si to ena enn lot fer, ankor enn fwa, me wi, se enn eleman sa, se pa tou. Lot zafer, li ti anonse ki tax ti pou pran, se pa 2 an pou vinn 15%, li sipozeman early harvest. Me aplas li ti bes sa toutswit, li ti kapav investi dan infrastriktir. Si par exanp, mo dir ou enn zafer, Abid, fek pas dan lasesres la. Ok? Ou gagn, kouma dir, enn fason koze, ou gagn 8 met lapli, ler ou ouver robine, dilo pa koule mem. E rezervwar pa'nn ranpli mem. E si ena enn fit dan Mare aux Vacoas, ou kolmat fit la, sinon ou depans kas ou ranz enn lot rezervwar. Kouma tou sa bann dimoun ki pe dir, se pe dir Richard Branson amenn soz la, 747 dimoun an plis touris. Pe bizin dir Sir Richard Branson, pou sak 747 touris ki amene, avoy enn avion sitern ranpli ek delo osi. Donk, ena enn dernie kestion, Sanjay Jagatsing. E donk, dan 4 zour, pratikman, setadir vandredi, le 6 zin, pou prezant bidze. Ki ou ti pou dir nou an konklizion? Be, seki mo ti pou dir an konklizion, seki nou pe gagn zafer ek enn farser ki pe anbet nou depi 3 an. E sa pe kout tre ser nou pei an term doportinite gase. E ki an plis, tou sa FDI ki nou pe gagne la, marz de manev, e li pe ankor feb mem, me ou poz ou lakestion, me ki li bizin pou, kouma dir, li kontan, apre pou li aret fann sa bann nouvel de move ogir la. Mwa, mo panse, kouma mo'nn dir plizier fwa, e li pou ena bann inplikasion politik egalman. E Ramgoolam, seki ti bizin fer, ti bizin revok Sithanen toutswit, e mem si zordi li revok li koumsa, li pa vinn kree ankor lapovrete kouma li'nn fer depi 3 an. Sanjay Jagatsing, mersi bien ou finn akord nou sa interview la e bonswar. Je vous en prie, Abhi. Merci. Deuxième partie du Grand Journal, l'interview.